Tutup hamu ma jo, tutup hamu. Sahat ditutup da. Dekat, dekat, dekat. Jadi tu anggi nami legan-legan tutur, dison ro do hami tulangmu pasahathon adat parpudi, pasahathon ulos tutup tu ho lae. Na saleleng on las do rohanami tongtong dibaen ho lae. Alai nunga borhat tongtong ma diramoti Tuhan. Pasahat hamu ma. Jalo, jalo, jalo. Iya. Nah, kurang dari itu. Jadi, annon ma ra hutambai hami di angka hata. Dua tua tu si Sevin, Sevin do? Jevin, Jevin, sini, sini. Dari sini, dari sini. Iya, iya, Pak, iya, Pak. Pahompu si Nanang, si Lut. Udah dikencang. Mauliate. Gabe, gabe. Rohami sian borumuna, boru, bere dohot ibebere. Alai hurasa, molo paribannami hurasa, denggan do ra. Kembali ke tempat. Marangkup na uli, mardongan na denggan, siangkup ni boras pir dohot eme na marlundu nangkin naung hupasahat hami, amangboru, pasahatonnami do songon ulos sitorop rambu, siganjang rambu. Tarsongon on ma pardalanna. Laenami natorasmuna, hami sian Tulang Ambarita. Huboto hami laporan sian anggingku di pangarapoton, dua ma anak. Asa hupasahat hami ulos holong tu berenami Ama Rut. Baen ma jo, arang-arang daerihon ma, arang-arang daerihon. Na mandok sititi sihopa golang-golang pangarahutna. Molo tung otik so sadia pe on, pos rohanta tu angka ari na mangihut, godang ditumpak Debata di angka pasupasuna. Anggota kelompok tani, jongjong ma hita dison, pasahathon anggaran dasar tu donganta. Ala boi do sude, berarti ndang luat tu masuk na rohanami. Sian alumni SMP 95 dohot SMA 98, songon dongan ni ito si Sarina. Na patuju. Ya, halak ise? Ai ro son. Tuju hami. Songon i ma di hamu parmusik nami, piltik ma amang musikmi dohot sarunemi, i ma di na laho pasahathon ulos hami tu bere bebere nami. Nami, asa tanduk ni satur. Gabe tulang, gabe, gabe. So ribu-ribuan di saluhutna pinompar ni lae nami on, suang songon i nang di pinompar ni namboru nami Ompu Hugot, baen damang ma jo sampur marmemek. Dison hami tulangmu saluhutna. Ndang holan tulangmu na tolu, tulangmu na radio na sude saluhutna dison. Mandokkon tangiang ma tu hamu. Asa anggiat hamu dapot rongkapmuna marhite-hite ulos na hupasahat hami. Hami lae Manjemi, las rohamu, las rohanami di halaronami. Alana memberi waktu hami, alana situasi ni alogo do ni on angka ina on mabiar mulak annon. Jadi dison adong do waktunta annon ni ganjang ceritanta annon laho adong ulaonta. Jadi dison na nimbok hami na songon silas ni rohanami, ganti karas bunga di hamu ito, ito dohot lae. Songon dia pe annon godang ni on, las rohamu, las rohanami ate ito da. Jadi tarlumobi ma Tuhanta Pardenggan Basa i. Hami ro do simatua ni boru, simatua na adong di huta on. Na torop so piga pe hami. Las ma roha. Jadi ma ito nami dohot lae nami. Pasahathon songon ganti karas bunga, ima songon mangurupi hamu, hamu hulahula, tulang nami. Jadi tung songon i pe pambahenan nami, dohonon ma tutu songon nidok ni natuatua. Sititik ma na sigompa, hurang ni las ma. Tung songon i pe na boi patupa hami. Jadi Debata ma na mambahen angka pasupasuna. Ima tutu, Amangboru. Jadi di hamu parmusik nami, naeng pasahathon ima songon sibuan hami. Manang Sakti, jadi bahen hamu jo gondang Arang-arang Dairi. Horas. Mauliate ma di hamu parmusik nami. Nah. Tangkas diboto hamuna do i. Mulai na jolo sampe do huala ahu tinggal di bona pasogit on. Anggo sabotulna tulang parbelawan do. Alai sada do hami dohot i nian. Alai mangkilala ma hita. Las ma rohamuna ate, bere, ate. Las ma rohamuna. Sai sipur-sipur magodang ma angka pahompu i ba. Las sian rohangku sada hamuna. Rohamu hu jabu. Las sian rohangku ba. Ima muse marganti. Tangiang do tutu pasahaton nami tu Amanta Debata, anggiat marhite pininta ni Debata sadari on. Tumibu tarapul rohani. Oke, pahompu sian anak sahalak. Saluhut do pahompu nami. Pahompu sian boru sahalak. Asa sahat tutu tangiang i. Baen ma gondang di hami. Ai boto hami pinompar ni di amangboru nami. On ma opat anak dua boru. Laos masuk ma nasida, laos tapasahat ma di angka pasupasu. Risni tulang sada be. I do amangboru. Na mamboan on. Nian, nasida, nian. Parumaen ni Nai Mikael. Hamu tuson. Angka boru i. Angka parumaen, nion. Angka parumaen. Na sada nai. Na sada nai. Gelleng sihabolongan. Gelleng sihabolongan. Gelleng sihabolongan. Dipasupasu Tuhan Debata ma ho, laho ruar dohot laho bongot, olat ni on ro di saleleng ni lelengna. Amen. Ditutup ma batang, marende hita. Marende hita muse nomor 195. Holong do roha ni Debatangku, holong rohana tongtong di ahu. Tu surgo. Ale sabam siallagan. Sian tano do parmulaan ni dagingmu, mulak ma i gabe tano. Ale Tuhan Debata na manompa ho, dohot Tuhan Jesus Kristus na palohot ho sian dosa, dohot Tondi Parbadia na manjou ho tu hangoluan na so ra suda. I ma mangaramoti orbuk ni bangkem paima ro ari parpudi. Amen. Martua do angka na mate marhitehite Tuhan i olat ni on, olo ninna Tondi i, asa maradian nasida sian angka ulaonna, ai na mangihuthon nasida do angka na niula nasida. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami na di banua ginjang nami, sai lehon Tondimi manogunogu hami asa diramoti hami, molo hubolus hami rura ni linggoman ni hamatean i. Asi ma roham, sai pamasuk ma hami sogot tu hasonangan na so denggan i. Amen. Marende. Muse pamatangkon sian tano mangolu bahenon ni Tuhanku. Haleluya, haleluya. Ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon pansesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma mandongani hamu saluhutna. Amen. Tingki marende hita, pinasahat ma di hamuna keluarga laho mandabu tano di bagasan haporseaon dohot na porsea i, dung sahat be langkana, Tuhan sonang i, Tuhan sonang i, Tuhan sonang i. Antong burju ma hita mangalo dosa i. Antong